kami akan mengajarkan tutorial bagaimana cara yang benar proses crimping RJ45. Alat-alat yang dibutuhkan adalah tang crimping. Selanjutnya adalah LAN tester. Terus kabel UTP. Dan selanjutnya adalah konektor RJ45 sebanyak 2 buah. Kelupas bagian luar kabel sepanjang kira-kira 2 cm dengan menggunakan tang crimping, sehingga bagian dalam kabel akan terlihat sebanyak 8 buah. Urutkan dan rapikan kabel sesuai dengan warna: hijau putih, hijau, oranye putih, biru, biru putih, oranye, coklat putih, dan coklat. Potong dan rapikan ujung kabel secara bersamaan sedemikian sehingga ujungnya sejajar dengan rata. Selanjutnya adalah masukkan ujung kabel UTP tadi ke dalam konektor RJ45. Pastikan urutannya benar sesuai dengan jalur-jalur yang sudah disediakan di dalam konektor tadi. Dan juga pastikan ujung masing-masing kabel sudah mentok di bagian konektor RJ45. Masukkan RJ45 yang sudah terpasang kabel UTP tadi ke salah satu mulut tang crimping. Dan ukuran cocok dengan konektor RJ45. Tekan dan bagian konektornya sehingga pin-pin yang ada di ujung konektor menancap di masing-masing kabel. Nah, salah satunya kita akan masukkan lagi di ujung satunya dengan RJ45, dan pastikan semua kabel-kabel sesuai dengan di konektor di bagian pin dalamnya. Dan selanjutnya adalah dimasukkan dengan tang crimping. Nah, sehingga hasilnya akan seperti ini. Nah, kabel yang sudah terpasang dengan rapi di ujung kedua konektornya, kita akan pasangi dengan LAN tester. Masukkan ujung keduanya di TX dan RX-nya di salah satu ujungnya. Selanjutnya adalah kita nyalakan tombol LAN testernya. Nah, ada tombol dia di sebelah pinggir samping di alatnya. Nah, sehingga bila memang berhasil, maka di masing-masing ini akan dia menyala secara bersamaan dari angka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demikian adalah semua dari tim kami. Semoga membantu para teman-teman. Salam semuanya.